Okay, halo, guten Tag Kak Eva, wie geht's, wie läuft's, alles gut? Ja, alles gut. Sehr gut, dann herzlich willkommen wieder in unserem Online-Kurs, ja. Heute ist Montag, also dann gehen wir wieder mit Deutsch lernen. Okay, warte kurz, aku share screen dulu. Bisa dibuka bukunya di Capital Zen ya. Terakhir itu di Jumat lalu, kita lanjutkan lagi di halaman 121, genau, halaman 121. Nah, Jumat lalu itu kita sudah setengah dari bab 10 ya, sudah selesai. Tema dari bab 10 ini adalah miteinander ya, saling gitu satu sama lain yang berkaitan dengan sosial gitu ya, ngomongin tentang sosial. Nah, kemarin itu sudah kita bahas tentang sociales engagement dan apa namanya Vorgänger, Schreiben, Soziales Projekt ya. Dan untuk gramatiknya sendiri kita sudah belajar kalimat pasif yang present dan juga Vergangenheit gitu. Yang Vergangenheit ada Präteritum dan perfect, tapi yang paling sering dipakai adalah Präteritum. Oke, dan untuk hari ini kita lanjutkan lagi ya di halaman 121. Langsung ke gramatiknya yaitu passive mid modal verben. Nah, jadi hari ini kita awali dengan gramatiknya. Sisanya tinggal 3 halaman. Nanti kalau misalnya apa namanya masih ada waktunya kita lanjut ke halaman ke bab 11 gitu ya. Oke. So, jadi di halaman 121 ini kita langsung saja lanjutkan gramatiknya. Yang kali ini tetap kalimat pasif, tapi dia yang pakai modal verben. Oke, kita review lagi sebentar tentang apa sih itu kalimat pasif gitu ya. Nah, jadi kalimat pasif itu ya seperti namanya, ketika si subjeknya itu pasif melakukan verbennya gitu ya. Jadi kebalikan dari kalimat yang biasanya kita buat gitu ketika si subjeknya yang melakukan verben, tapi di sini subjeknya yang dilakukan oleh verben sedangkan objeknya yang melakukan verbennya. Jadi dibalik ya, si subjeknya itu pasif dia fungsinya di kalimatnya. Dan ciri-cirinya kata kerjanya ini ada 2 yang harus diperhatikan, yaitu penggunaan werden dan juga partisip perfect di akhir kalimat. Ya, untuk present pakainya werden. Nah, kemudian untuk preteritum pakainya wurden. Dan kemudian kalau perfect ditambahkan sign di kata kerja utamanya di posisi kedua, sedangkan werdennya jadi kita taruh di paling akhir. Jadi ada 3 di sini kata kerjanya kalau perfect ya, ada sign, particip zwei atau particip perfect, lalu kemudian werden juga. Tapi perfect ini jarang digunakan ya, memang di realitanya pun kebanyakan orang ya udah einfach werdennya diganti jadi wurden aja kalau misalnya mau mau mengungkapkan kalimat pasif yang Vergangenheit ya, atau yang masa lampau. Oke. Nah, hari ini kita belajarnya yang pakai modal verben. Nah, gimana nih kalau misalnya mau pakai kalimat pasif tapi ada modal verbennya? Karena kan modal verben itu dia selalu paling unggul daripada verben lain, ya kan? Ketika kita pakai modal verben maka verben lain tersingkir. Nah, jadi sama di sini juga, di kalimat pasif juga si modal verben ini untuk present dan preteritum ya, tetap dialah yang jadi kata kerja utamanya. Ya, si modal verbennya ini ditaruh di posisi kedua. Ya. Nah, jadi seperti ini ya, subjek harusnya kalau di kalimat aktif dia objek ya, tapi di sini jadi subjek. Kemudian modal verbennya, kemudian objek, preposition, angaben, keterangan semua di sini pokoknya. Yang penting partisip zwei-nya itu dengan werdennya ada di akhir kalimat. Gitu. Jadi di sini werdennya dalam bentuk infinitif.
ya, nggak dikonjugasikan. Yang dikonjugasikan adalah si modal verbennya saja. Contoh, nih kalimat aktifnya ada Der Arzt will mich untersuchen. Dokter itu akan memeriksaku. Nah, di sini dibalik jadi ich. Nah, ini tadinya mich jadi ich ya. Will-nya tetap ich will. Nah, di sini kan von subjek ya. Tadinya subjek Der Arzt, bisa kita pakai bisa enggak. Ya, jadi bisa aja langsung ich will untersuchen tanpa disebutkan si von der Arzt-nya, ini boleh, nggak ada salahnya, bisa juga. Ya, atau kalau mau dipakai, ya pakai von, berarti ich will von der Arzt untersuchen. Nah, untersuchen di sini kita rubah jadi partisip zwei, jadi untersuch. Nah, werdennya dalam bentuk infinitif. Jadi mau ini subjeknya ich, du, er, sie, es, dan lain sebagainya, werdennya tetap werden. Gitu ya, dalam bentuk infinitif. Oke. Nah, kalau untuk preteritumnya sama, cuman tadinya werden jadi wurden aja gitu ya. Jadi itulah kenapa makanya si preteritum ini lebih sering dipakai gitu ya, karena lebih mudah. Dia sama pokoknya susunannya ya, yang membedakan ketika kita werden, oh kita tahu berarti dia pakainya present. Kalau dia pakainya wurden, oh dia berarti lampau ya, preteritum gitu. Bedanya di werden dengan wurden aja. Sedangkan kalau perfect di sini tetap haben dan sein-nya dia yang utama. Ya. Dan jadinya dia itu ada 4 kata kerjanya. Ada haben oder sein, partisip zwei-nya, werden-nya, dan modal verbennya dalam bentuk infinitif. Jadi werden-nya infinitif, modal verbennya infinitif juga. Ya, nah ini sama ya dengan yang tadi coba. Der Arzt hat mich untersuchen wollen. Nah, ini kan dia perfect ya, tapi kalimat aktif. Dia ada haben dan kata kerja infinitif di sini. Wollen. Ya, nah, di sini kalau dijadikan pasif, maka tadinya mich jadi ich. Ya. Nah, berarti kalau ich jadinya habe di sini ya, bukan hat lagi. Jadi ich habe. Nah, der Arzt-nya boleh disebut, boleh enggak di sini von der Arzt. Untersuchen-nya. Nah, ini ya kita jadikan partisip zwei jadi untersuch. Terus tinggal ditambahin werden, tinggal ditambahin modal verbennya di sini wollen, kita taruh lagi wollen. Gitu. Ya, jadi intinya kalimat pasif ini ketika ada modal verbennya, tetap modal verbennya dia dijadikan kata kerja utama. Ya, di present dan preteritum dia di posisi kedua, ya, dan di akhir ini ada partisip zwei plus werden jika present plus wurden jika preteritum. Ini sebenarnya yang paling harus dihafal karena perfect ini jarang digunakan gitu ya, tapi tetap kita harus tahu. Makanya jika kakak mendengar gitu ya, ada orang yang ngomong ich habe untersuchen wollen. Loh, kok dia kayak kata kerja semua dia sebut ya, udah ada habennya, untersuchen, werden, wollen, kata kerja semua tuh. Ya, tapi secara gramatik ya betul itu ya, itu bentuk perfect. Ya, dia bisa menggunakannya seperti itu. Oke. Itu aja paling untuk yang tambahan dengan modal verbennya ya. Bab ini khusus membahas kalimat pasif aja. Ya, jadi kalimat pasif itu dia berhubungan pokoknya ada werden-nya ya, werden untuk present, werden untuk preteritum. Mau itu pakai modal verben ya, dan juga atau kalimat biasa gitu ya. Kalau pasif dia harus ada itu ciri-cirinya, werden atau worden. Oke, ada pertanyaan tidak untuk pasif dengan modal verben? Ada. Oke, bentar ya. Jika tidak ada pertanyaan, kalau gitu di sini kita ke A ya, pasif mit modal verb.
Lassen Sie noch einmal die Zeilen 5 bis 16. Nah, di Jumat lalu kita sudah membaca Minimuntion ini, ya, tapi sekarang kita fokus ke yang Zeile 5 bis 16 di sini. Nah, Zeile 5 itu yang aku kasih merah ini ya. Nah, Zeile 5 yang ini ya, paragraf yang awal pokoknya. Nah, sampai sini paragraf yang nomor 1. Jadi dilihat lagi, kemudian dilengkapi lah ya, ergänzen Sie die Sätze. Nah, jadi lengkapilah di sini kalimatnya sambil dilihat. Oke? Seperti nomor 1, in einer Stadt bla bla bla, so viel bla bla bla. Nah, kira-kira apa nih jawabannya? Di sini ada nggak? Coba, in einer Stadt. Ada tuh di kalimatnya. Boleh dicari. Stadt muss so viel werden. Iya, in einer Stadt muss so viel erledigt werden. Warte kurz. Nah, di situ dia menggunakan kalimat pasif ya. In einer Stadt muss. Nah, yang dengan modal verben karena pakai muss tuh, müssen. So viel erledigt werden. Nah, dia present berarti ini ya. Dia ada kata kerja muss, ada partisip zwei erledigt ya, dari erledigen jadi erledigt, terus ada werden-nya. Oke, good. Nomor 2, zuerst bla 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 Geld bla bla bla. Yang mana coba? Zuerst muss Geld eingenommen werden. Iya, zuerst muss Geld eingenommen werden. Ya, pada awalnya uangnya harus diambil. Zuerst muss. Nah, di sini modal verben lagi di posisi kedua. Geld eingenommen. Nah, ini dari annehmen ya. Annehmen jadi eingenommen. Bentuk partisip zwei-nya dan pakai werden. Genau. Oke, yang terakhir. Nomor 3, das Projekt bla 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 alles 2 Jahre bla bla bla. Das Projekt kann alle 2 Jahre durchgeführt werden. Iya, das Projekt kann alle 2 Jahre durchgeführt werden. Nah, jadi di situ proyeknya bisa kan ya, alles 2 Jahre durchgeführt werden. Nah, jadi proyeknya bisa dilakukan setiap 2 tahun gitu ya. Nah, jadi kalau dalam bahasa Indonesia ciri-cirinya itu yang kata kerjanya itu pakai di gitu, itu kalimat pasif gitu ya. Nah, tapi kalau dalam bahasa Jerman ciri-cirinya lah ini ya, jadi ada partisip zwei-nya dan juga si werden oder wurden-nya, tergantung tenses yang dipakai gitu. Oke, nah di sini ada pertanyaan tidak kira-kira tentang pasif modal verben sebelum kita lanjut ke materi selanjutnya? Nggak ada sih, Kak. Nanti paling seperti biasa latihan lagi di Übungsbuch ya. Mohon maaf ya Kak, hari ini aku agak kurang sehat, jadi misalnya suaranya kurang enak, mohon dimaklumi. Oke, kita ke 9a kalau gitu, ke Aussprache, pronunciation. Nah, di sini kontras Akzente in Fragen mit oder. Ya, bagaimana kita membuat nada yang kontras ya dalam sebuah pertanyaan yang pakai oder. Ya. Oke, jadi kontras Wörter itu apa? Nah, ketika kita pakai
kata sambung atau konektor oda gitu ya, itu kan berarti sebuah pilihan karena oda itu atau artinya ya. Di sini nomor 1 sudah ada contoh. Finden Sie das Projekt Mini-München interessant oder uninteressant? Nah, dalam kalimat tanya, nada yang kita gunakan ketika pakai oda di sini namanya kontras aksente. Ya, jadi ton nada ketika sesuatu itu ya kontras, sebuah pilihan yang kontras. Ya. Nah, jadi bacanya interessant, oda uninteressant. Nah, gitu. Jadi ada ton nadanya yang agak naik turun gitu ya. Sebenarnya ini kembali lagi ya, kalau misalnya pronunciation bahasa Jerman itu nggak ada yang kayak pronunciation yang sulit gitu ya, lebih ke banyaknya intonasi, lebih ke banyaknya penekanan kayak gitu-gitu, dan itu adalah bukan sesuatu yang fix gitu ya, karena setiap orang pun, setiap daerah pun dia nada dan aksennya bisa beda-beda gitu. Tapi nggak apa-apa, di sini kita belajar aja ya. Jadi silahkan didengarkan di sini ya. Sisa dari 2 pertanyaannya. Aku putar 2 kali aja di sini ya. Hören Sie bitte und dann markieren Sie die Kontrastwörter. Kata yang kontras ini apa aja? Ya, biasanya berarti sebelum dan sesudah oda ya, kata yang kontras ya di markiran, ditandai. Oke. Aku putar 2 kali ya di sini. Jadi disimak nanti intonasinya gimana, bisa belajar dari situ. Oke, aku mulai dari sekarang. Finden Sie das Projekt Mini-München interessant oder uninteressant? Für die Kinder ist es schon spannend. 2. Möchten Sie mehr über das Projekt erfahren oder haben Sie genug Informationen bekommen? Ich glaube, dass ich jetzt genug weiß. 3. Hätten Sie als Kind gern bei Mini-München mitgemacht oder lieber nicht? Das weiß ich nicht. 1. Finden Sie das Projekt Mini-München interessant oder uninteressant? Für die Kinder ist es schon spannend. 2. Möchten Sie mehr über das Projekt erfahren oder haben Sie genug Informationen bekommen? Ich glaube, dass ich jetzt genug weiß. 3. Hätten Sie als Kind gern bei Mini-München mitgemacht oder lieber nicht? Das weiß ich nicht. Oke, coba boleh tunjukkan kontrastwörternya yang mana untuk kalimat nomor 2. Nah, kira-kira kata mana nih yang kontras, yang berkebalikan dari satu kalimat tanya ini? Tadi kakak markirannya yang mana? Mehr und genug. Mehr und genug, iya. Nah, dia ini kontras ya. Mehr lebih dari genug udah cukup. Makanya tadi dia di intonasinya mochten Sie mehr über das Projekt erfahren oder haben Sie genug Informationen bekommen. Jadi bukan hanya dia itu pas sebelum atau sesudah oda ya, kita harus lihat kata yang kontrasnya yang mana, yang ditekan juga gitu ya, jadi agak ditekan sedikit gitu ya. Oke, good. Nomor 2 yang mana kak? Yang mitgemah ya sama Yang mitgemah sama apa? Kin. Sama apa? Kin. Oke, jadi yang betul adalah gern ada lieber nicht ya, atau nicht lah ya, nichtnya. Jadi karena inti dari pertanyaan ini sebenarnya kamu suka atau enggak gitu kan ikutan Mini-München ini, ya kan? Jadi itulah yang inti dari pertanyaannya itu, yang ditekan, yang merupakan namanya kontras aksentenya. Ya. Jadi selain kontras di sini juga yang paling utama yang ditanyakan
gitu ya, karena Anda itu waktu kecil suka ikutan Minimunchen atau nggak suka gitu kan. Jadi antara suka atau nggak suka pertanyaannya. Jadi gern dengan nicht. Dan nomor 2 pun sama, dia itu pengen itu lebih atau udah cukup gitu kan, inti dari pertanyaannya. Nah itulah yang namanya kontras aksen. Oke, good. Nah itu tadi, ada pertanyaan sejauh ini? Belum ada Kak. Kalau belum ada, kita lanjut ke halaman selanjutnya. Ke halaman selanjutnya, tut mir leid, di halaman 122. Ya, di sini kita membahas tentang Informationen über die EU verstehen. Nah, EU heißt Europa. Ya, kita sudah tahu lah ya tentang sedikit tentang Eropa ini. Nah, ada pertanyaan nih di 10A buat kakak. Was fällt Ihnen zu Europa zur Europäischen Union ein? Nah, kalau menurut kakak, apa yang paling kakak suka tentang Eropa atau tentang EU gitu? Coba boleh diucapkan atau boleh diutarakan, nanti aku bantu. Was fällt dir, Kak, zu Europa? Gefällt mir Europa, weil es viel negara Länder hat. Länder hat, okay. Und dann was noch? Nur eine Länder oder welche Länder? Eine große Länder, schöne Länder oder was? Große Länder. Große Länder, ja. Und dann gibt es auch Möglichkeiten, ya, viele Möglichkeiten, banyak kesempatan gitu ya, banyak opportunity. Und dann was wisst ihr mit Europäischen Union? Apa yang kakak tahu tentang EU? Und welche Länder? Negara yang termasuk EU maksudnya Kak. Ya. Deutschland, Oke, Deutschland. Dutch ya ke Belanda. Nederlanden. Nederlanda, Oostenrijk, Austria apa? Oostenrijk. Oostenrijk, apa ya, Belgium, France, Genau, Franz stimmt ya. Franz und dann Luxemburg geht auch. Genau. Ich glaube, und dann Schweiz, ja, das sind alles, oder? Glaube ich, ja, das sind alles. Iya, Schweiz, Belgien, Luxemburg, Österreich, Deutschland, France, und dann yang Europa Union itu ya. Kalau misalnya England glaube ich nicht, oder doch. England, ich glaube, hat anderen Great Britain ya, dia punya sendiri. Glaube ich, das sind alles. Okay, dann unserem Wissen über Europa und über Europäischen Union ist nicht so reich, ja, weil wir noch in die Asien sind. Also für unsere Information, ja, weitere Information, hier wir haben eine Information von Text und von Audio, ya. Hier di 10B ya, es gibt ein Text über die EU. Nah ini jadi akan pengetahuan baru tentang European Union.
Ya, jadi silakan dibaca Geschichte-nya. Jadi ini sejarah ya tentang Europäischen Union. Und dann machen Sie Notizen zu den Fragen wer, was, wann, und warum. Nah, jadi nanti dijawab. Wer, siapa nih, ya, yang mencetuskannya. Dan was, apa yang dibuat. Wann, kapan aja ada terjadinya di teks ini. Warum, kenapa terjadi Europäischen Union ini, gitu ya. Jadi dibaca, kemudian dicari jawaban dari Fragen wer, was, wann, und warum. Oke? Boleh, silakan dari yang Geschichte, bitteschön. Geschichte der Europäischen Union. Nach dem Zweiten Weltkrieg beschlossen die Politiker in Europa, besser zusammenzuarbeiten, um den Frieden zu schützen. Sie waren sicher, dass Länder, die wirtschaftlich eng zusammenarbeiten, keinen Grund mehr haben, Krieg zu führen. So gründeten zunächst Staaten 1951 in die Europäische Gemeinschaft. Aus dieser Gemeinschaft wurde 1992 mit dem Vertrag von Maastricht die Europäische Union. Im Lauf der Zeit sind immer mehr Länder der EU beigetreten und es ist einiges passiert. Seit 202 benutzen immer mehr EU-Länder dieselbe Währung, den Euro. Die Bürgerinnen der EU können seit 1995 im Normalfall ohne Grenzkontrollen reisen, in anderen EU-Ländern studieren und arbeiten und in der ganzen EU Waren und Dienstleistungen kaufen. Aber natürlich gibt es auch Kritik. Skeptikerinnen befürchten zum Beispiel, dass die nationalen Besonderheiten der einzelnen Länder immer mehr verschwinden. Anderen gibt es zu viele Vorschriften oder es dauert ihnen zu lange, bis Entscheidungen getroffen werden. Seit dem endgültigen Ausstieg von Großbritannien Anfang 2020 sind 27 Länder Mitglied der EU. Oh, ya, so tut mir leid ya Kak. Ya, aku bersin terus jadinya. Dan ternyata negara-negara yang mengikuti EU ini ada 27. Gitu ya. Oke, ternyata banyak banget. Dan kemudian coba kita jawab dari yang pertama. Kalimat tanya wer. Siapa yang menciptakan Europäischen Union ini? Die Politiker in Europa. Politiker in Europa. Ja, das ist die Antwort for wer. Genau, jadi siapa yang menciptakan Europäischen Union? Yaitu di Politiker in Europa. Dan was? Apa yang sebelum jadi Europäischen Union, apa dulu yang mereka buat? Was? Die wirtschaftlich eng zusammenarbeiten, keinen Grund mehr haben. Ya, genau. Jadi apa yang mereka mau buat gitu kan?
yang mereka mau buat adalah ya ini kerjasama erat secara ekonomi ya agar tidak ada alasan lagi untuk membuat perang gitu ya. Jadi itu tujuan mereka, wasnya apanya ya. Und dann wann es gegründet? Oh, yang 1992. Ya, jadi in 1992 ini barulah menjadi ada Vertragnya von Maastricht di Europäischen Union. Ya, jadi baru di tahun 1992 ini ada perjanjian namanya perjanjian Maastricht ini ya untuk menjadi EU ini Europäischen Union. Genau. Und dann warum denn? Yang mana ya? Kalau Nederlander der EU beigetreten. Merlander. Nederlander Di bawah yang mana ini? Oh ini ya, Imar Merlander yang ini. Jadi di sini banyak hal yang telah terjadi gitu kan dari 2022. Nah, kenapa sih akhirnya dibuat Europäischen Union ini? Ya ini tadi ya, untuk besser zusammenzuarbeiten den Frieden zu schützen gitu. Jadi sebenarnya tujuannya itu kenapa dibuat ya untuk kerjasama lebih erat dan melindungi perdamaian. Nah itu jadi wer was wann und warum ya gitu ya. Jadi terbentuknya Europäischen Union itu ya grundetnya ya alasannya adalah ya ini sebenarnya. Kemudian siapa aja yang ikut kan, yang buat Politiker in Europa, dan yang ikut ini ada 27 Länder gitu. Sehr interessant ya. Jadi informasi baru tentang Europäischen Union yang kita harus tahu juga gitu ya. Dan oke, nah kalau tadi dari teks ya informasinya, sekarang kita dari audio. Hier ich habe Präsentation über die EU ya, agak panjang di sini presentationnya ya, jadi pelan-pelan aja disimak gitu. Aku putar 3 kali nanti. Kemudian seperti biasa di sini yang di 11A ya, ordnen sisu. Jadi di sini dicocokkan ya dengan lanjutan-lanjutan kalimatnya. Sesuaikan dengan audionya. Ya, jadi 1951 unterschrieben einige Länder einen Vertrag. Yang mana nih? Apakah die Produktion ya 1951 atau Wirtschaftsbeziehungen kah? Ya, yang mana kira-kira yang cocok gitu ya. Jadi dicocokkan, kemudian disimak audionya sekalian latihan Quran yang panjang. Ini sebuah presentasi ya, nanti baru kita bahas tentang presentasinya gitu. Oke, kalau begitu aku putar audionya 3 kali ya, dimulai dari sekarang. Guten Morgen. Ich halte heute eine Präsentation zum Thema EU. Worum geht es da eigentlich? Ich möchte beim Anfang beginnen. Warum wurde die EU eigentlich gegründet und was ist seitdem passiert? Könntest du bitte lauter sprechen? Oh, Entschuldigung. Klar, mache ich. Ich möchte in meiner Präsentation einen kurzen Überblick darüber geben, warum es die EU überhaupt gibt und was seit der Gründung der EU passiert ist. Geht es so besser? Können mich alle hören? Ja. Ja, so ist es super. Also, zu meiner ersten Frage. Warum gibt es eigentlich die EU? Nach dem Zweiten Weltkrieg hatten viele Länder in Europa ein großes Ziel. Nie wieder Krieg. Sie beschlossen, besser zusammenzuarbeiten. Sie wollten gemeinsam bessere Möglichkeiten für einen
gegenseitigen Austausch und Handel schaffen. Sie waren sich einig, dass... Entschuldigung, jetzt habe ich den Faden verloren. Also nochmal. Die Länder waren sich einig, dass Länder, die wirtschaftlich gut zusammenarbeiten, keinen Grund haben, einen Krieg zu führen. 1951 war es dann soweit. 6 Länder unterschrieben einen Vertrag, der das Ziel hatte, dass keines der Länder mehr Kriegswaffen herstellt, um sie gegen ein anderes Land aus dieser Gruppe einzusetzen. Diese 6 Länder waren Belgien, Deutschland, Frankreich, Italien, Luxemburg und die Niederlande. 1957 unterzeichneten diese 6 Länder dann noch 2 weitere Verträge. Einen Vertrag, in dem es um eine europäische Wirtschaftsgemeinschaft ging, und einen zum Thema Atomkraft. Ups. Einen kleinen Moment bitte. Nach und nach traten dieser Gemeinschaft immer mehr Länder bei. Zuerst kamen 1973 Großbritannien, Irland und Dänemark dazu. 1992 waren es bereits 12 Länder. Diese Länder gründeten dann mit dem Vertrag von Maastricht, der wurde am 7.2.1992 unterschrieben, die Europäische Union, die EU. Zur Europäischen Union gehören heute 27 Länder. Großbritannien ist im Januar 2020 ausgetreten. Um in Frieden zusammenzuleben, muss jeder den anderen so akzeptieren, wie er ist. Jedes Land lebt nach seinen eigenen Traditionen, seiner Sprache und seiner Kultur. Deshalb heißt das Motto der EU in Vielfalt geeint. Und die wichtigsten Werte für die EU-Mitgliedstaaten sind die Würde des Menschen und die Menschenrechte, Demokratie, Freiheit, Toleranz und Solidarität. Das finde ich toll. Allerdings habe ich schon das Gefühl, dass sich die EU-Länder ähnlicher geworden sind. Zum Beispiel bei der Mode oder beim Musikgeschmack. Ich finde es ein bisschen schade, dass in fast allen Ländern Europas in den Innenstädten immer wieder die gleichen Geschäfte sind. Das war früher, glaube ich, anders. Damit komme ich zum zweiten Punkt. Was ist seit der Gründung der EU passiert? Ganz einfach. Sehr viel. Viele EU-Länder benutzen jetzt dieselbe Währung, den Euro. Das ist für mich persönlich eine der tollsten Veränderungen. Wenn ich zum Beispiel nach Italien oder Spanien reise, muss ich nicht, wie meine Eltern früher, Geld wechseln und kompliziert umrechnen, bis ich weiß, wie viel etwas kostet. Oh, ich glaube, das konnte man jetzt nicht gut verstehen. Also, ich wollte sagen, dass das mit dem Euro für mich die beste Veränderung ist. Ich finde es sehr angenehm, dass man in Italien oder Spanien nicht mehr lange rechnen muss, bis man weiß, wie viel etwas kostet. Außerdem wurde man früher an jeder Grenze kontrolliert und musste seinen Ausweis zeigen. Meine Eltern erzählen immer von den langen Staus an den Grenzen in den Sommerferien. Heute können die EU-Bürger und Bürgerinnen innerhalb der EU im Normalfall ohne Grenzkontrollen reisen. Sie können zudem ganz problemlos in anderen EU-Ländern studieren und arbeiten. Abschließend möchte ich noch einmal zusammenfassen, dass das wichtigste Ziel der EU ist, Kriege zu vermeiden. Und dass sich seit dem Bestehen der EU vieles verbessert hat. Ich persönlich bin froh, dass es die EU gibt und Deutschland ein Mitgliedsstaat ist. Auch wenn es manchmal Kritik an der Politik der EU gibt, zum Beispiel, dass Entscheidungsprozesse so lange dauern. Ich finde es toll, dass man jetzt in Europa so einfach reisen kann und viele Länder den Euro haben. Herzlichen Dank für eure Aufmerksamkeit. Gibt es noch Fragen? Guten Morgen. Ich halte heute eine Präsentation zum Thema EU. Worum geht es da eigentlich? Ich möchte beim Anfang beginnen. Warum wurde die EU eigentlich gegründet und was ist seitdem passiert? Könntest du bitte lauter sprechen? Oh, Entschuldigung. Klar, mache ich. Ich möchte in meiner Präsentation einen kurzen Überblick darüber geben, warum es die EU überhaupt gibt und was seit der Gründung der EU passiert ist. Geht es so besser? Können mich alle hören? Ja. Ja, so ist es super. Also, zu meiner ersten Frage. Warum gibt es eigentlich die EU? Nach dem Zweiten Weltkrieg hatten viele Länder in Europa ein großes Ziel. Nie wieder Krieg.
Sie beschlossen, besser zusammenzuarbeiten. Sie wollten gemeinsam bessere Möglichkeiten für einen gegenseitigen Austausch und Handel schaffen. Sie waren sich einig, dass... Entschuldigung, jetzt habe ich den Faden verloren. Also nochmal. Die Länder waren sich einig, dass Länder, die wirtschaftlich gut zusammenarbeiten, keinen Grund haben, einen Krieg zu führen. 1951 war es dann soweit. 6 Länder unterschrieben einen Vertrag, der das Ziel hatte, dass keines der Länder mehr Kriegswaffen herstellt, um sie gegen ein anderes Land aus dieser Gruppe einzusetzen. Diese 6 Länder waren Belgien, Deutschland, Frankreich, Italien, Luxemburg und die Niederlande. 1957 unterzeichneten diese 6 Länder dann noch 2 weitere Verträge. Einen Vertrag, in dem es um eine europäische Wirtschaftsgemeinschaft ging, und einen zum Thema Atomkraft. Ups, einen kleinen Moment bitte. Nach und nach traten dieser Gemeinschaft immer mehr Länder bei. Zuerst kamen 1973 Großbritannien, Irland und Dänemark dazu. 1992 waren es bereits 12 Länder. Diese Länder gründeten dann mit dem Vertrag von Maastricht, der wurde am 7.2.1992 unterschrieben, die Europäische Union, die EU. Zur Europäischen Union gehören heute 27 Länder. Großbritannien ist im Januar 2020 ausgetreten. Um in Frieden zusammenzuleben, muss jeder den anderen so akzeptieren, wie er ist. Jedes Land lebt nach seinen eigenen Traditionen, seiner Sprache und seiner Kultur. Deshalb heißt das Motto der EU in Vielfalt geeint. Und die wichtigsten Werte für die EU-Mitgliedstaaten sind die Würde des Menschen und die Menschenrechte, Demokratie, Freiheit, Toleranz und Solidarität. Das finde ich toll. Allerdings habe ich schon das Gefühl, dass sich die EU-Länder ähnlicher geworden sind. Zum Beispiel bei der Mode oder beim Musikgeschmack. Ich finde es ein bisschen schade, dass in fast allen Ländern Europas in den Innenstädten immer wieder die gleichen Geschäfte sind. Das war früher, glaube ich, anders. Damit komme ich zum zweiten Punkt. Was ist seit der Gründung der EU passiert? Ganz einfach. Sehr viel. Viele EU-Länder benutzen jetzt dieselbe Währung, den Euro. Das ist für mich persönlich eine der tollsten Veränderungen. Wenn ich zum Beispiel nach Italien oder Spanien reise, muss ich nicht, wie meine Eltern früher, Geld wechseln und kompliziert umrechnen, bis ich weiß, wie viel etwas kostet. Oh, ich glaube, das konnte man jetzt nicht gut verstehen. Also, ich wollte sagen, dass das mit dem Euro für mich die beste Veränderung ist. Ich finde es sehr angenehm, dass man in Italien oder Spanien nicht mehr lange rechnen muss, bis man weiß, wie viel etwas kostet. Außerdem wurde man früher an jeder Grenze kontrolliert und musste seinen Ausweis zeigen. Meine Eltern erzählen immer von den langen Staus an den Grenzen in den Sommerferien. Heute können die EU-Bürger und Bürgerinnen innerhalb der EU im Normalfall ohne Grenzkontrollen reisen. Sie können zudem ganz problemlos in anderen EU-Ländern studieren und arbeiten. Abschließend möchte ich noch einmal zusammenfassen, dass das wichtigste Ziel der EU ist, Kriege zu vermeiden. Und dass sich seit dem Bestehen der EU vieles verbessert hat. Ich persönlich bin froh, dass es die EU gibt und Deutschland ein Mitgliedsstaat ist. Auch wenn es manchmal Kritik an der Politik der EU gibt, zum Beispiel, dass Entscheidungsprozesse so lange dauern. Ich finde es toll, dass man jetzt in Europa so einfach reisen kann und viele Länder den Euro haben. Herzlichen Dank für eure Aufmerksamkeit. Gibt es noch Fragen? Guten Morgen. Ich halte heute eine Präsentation zum Thema EU. Worum geht es da eigentlich? Ich möchte beim Anfang beginnen. Warum wurde die EU eigentlich gegründet und was ist seitdem passiert? Könntest du bitte lauter sprechen? Oh, Entschuldigung. Klar, mache ich. Ich möchte in meiner Präsentation einen kurzen Überblick darüber geben, warum es die EU überhaupt gibt und was seit der Gründung der EU passiert ist. Geht es so besser? Können mich alle hören? Ja, so ist es super. Also, zu meiner ersten Frage.
Warum gibt es eigentlich die EU? Nach dem Zweiten Weltkrieg hatten viele Länder in Europa ein großes Ziel: nie wieder Krieg. Sie beschlossen, besser zusammenzuarbeiten. Sie wollten gemeinsam bessere Möglichkeiten für einen gegenseitigen Austausch und Handel schaffen. Sie waren sich einig, dass... Entschuldigung, jetzt habe ich den Faden verloren. Also nochmal. Die Länder waren sich einig, dass Länder, die wirtschaftlich gut zusammenarbeiten, keinen Grund haben, einen Krieg zu führen. 1951 war es dann soweit. 6 Länder unterschrieben einen Vertrag, der das Ziel hatte, dass keines der Länder mehr Kriegswaffen herstellt, um sie gegen ein anderes Land aus dieser Gruppe einzusetzen. Diese 6 Länder waren Belgien, Deutschland, Frankreich, Italien, Luxemburg und die Niederlande. 1957 unterzeichneten diese 6 Länder dann noch 2 weitere Verträge. Einen Vertrag, in dem es um eine europäische Wirtschaftsgemeinschaft ging, und einen zum Thema Atomkraft. Ups, einen kleinen Moment bitte. Nach und nach traten dieser Gemeinschaft immer mehr Länder bei. Zuerst kamen 1973 Großbritannien, Irland und Dänemark dazu. 1992 waren es bereits 12 Länder. Diese Länder gründeten dann mit dem Vertrag von Maastricht, der wurde am 7.2.1992 unterschrieben, die Europäische Union, die EU. Zur Europäischen Union gehören heute 27 Länder. Großbritannien ist im Januar 2020 ausgetreten. Um in Frieden zusammenzuleben, muss jeder den anderen so akzeptieren, wie er ist. Jedes Land lebt nach seinen eigenen Traditionen, seiner Sprache und seiner Kultur. Deshalb heißt das Motto der EU „In Vielfalt geeint". Und die wichtigsten Werte für die EU-Mitgliedstaaten sind die Würde des Menschen und die Menschenrechte, Demokratie, Freiheit, Toleranz und Solidarität. Das finde ich toll. Allerdings habe ich schon das Gefühl, dass sich die EU-Länder ähnlicher geworden sind. Zum Beispiel bei der Mode oder beim Musikgeschmack. Ich finde es ein bisschen schade, dass in fast allen Ländern Europas in den Innenstädten immer wieder die gleichen Geschäfte sind. Das war früher, glaube ich, anders. Damit komme ich zum zweiten Punkt. Was ist seit der Gründung der EU passiert? Ganz einfach. Sehr viel. Viele EU-Länder benutzen jetzt dieselbe Währung, den Euro. Das ist für mich persönlich eine der tollsten Veränderungen. Wenn ich zum Beispiel nach Italien oder Spanien reise, muss ich nicht, wie meine Eltern früher, Geld wechseln und kompliziert umrechnen, bis ich weiß, wie viel etwas kostet. Oh, ich glaube, das konnte man jetzt nicht gut verstehen. Also, ich wollte sagen, dass das mit dem Euro für mich die beste Veränderung ist. Ich finde es sehr angenehm, dass man in Italien oder Spanien nicht mehr lange rechnen muss, bis man weiß, wie viel etwas kostet. Außerdem wurde man früher an jeder Grenze kontrolliert und musste seinen Ausweis zeigen. Meine Eltern erzählen immer von den langen Staus an den Grenzen in den Sommerferien. Heute können die EU-Bürger und Bürgerinnen innerhalb der EU im Normalfall ohne Grenzkontrollen reisen. Sie können zudem ganz problemlos in anderen EU-Ländern studieren und arbeiten. Abschließend möchte ich noch einmal zusammenfassen, dass das wichtigste Ziel der EU ist, Kriege zu vermeiden. Und dass sich seit dem Bestehen der EU vieles verbessert hat. Ich persönlich bin froh, dass es die EU gibt und Deutschland ein Mitgliedsstaat ist. Auch wenn es manchmal Kritik an der Politik der EU gibt, zum Beispiel, dass Entscheidungsprozesse so lange dauern. Ich finde es toll, dass man jetzt in Europa so einfach reisen kann und viele Länder den Euro haben. Herzlichen Dank für eure Aufmerksamkeit. Gibt es noch Fragen? Oke, so lumayan panjang ya itu tadi percakapannya, bukan percakapan sih ya, presentasinya, sorry, tentang European Union atau EU tadi ya. Genau, coba kita langsung saja ke jawabannya dulu. Di sini boleh dibaca dari yang nomor 1, kemudian dilanjutkan dengan kalimat yang cocoknya yang mana, bitte Kak?
Launchen einen Funktie en unterschreiben einige Länder einen Vertrag, um Krieg in Europa zu vermeiden. Pada tahun 1951, beberapa negara itu menandatangani sebuah perjanjian apa? Perjanjian MAS tadi ya, jadinya awalnya komunitasnya Eropa dulu. Nah, di awalnya itu kata si yang presentasikan tadi, mereka awalnya untuk Produktion von Kriegswaffen zu kontrollieren dulu. Ya, mengendalikan produksi senjata perangnya dulu. Jadi mereka pada tahun 1951 belum langsung ingin berhenti perangnya gitu ya. Jadi masih yang di sini masih untuk mengontrol atau mengendalikan produksi senjata perangnya agar tidak terlalu banyak gitu. Oke, kein problem. Lanjut nomor 2 bitte. Die Länder Belgien, Deutschland, Frankreich, Italien, Luxemburg und die Niederlande hatten das Ziel, Wirtschaftsbeziehungen und den Umgang mit Atomkraft zu regeln. Jadi yang nomor 2 ini barulah. Nah, setelah 1951 awalnya negara-negara ini dulu ya, mereka ingin Krieg in Europa zu vermeiden. Nah, ini baru yang D. Jadi mereka mau menghindari dulu nih perang di Eropa ya, dari si negara-negara ini gitu ya. Kalau awalnya Jerman itu kan masih aktif berperang ya pada saat itu, tapi negara-negara ini tuh ingin menghindari perang di Eropa. Nah, makanya dibuatlah perjanjian. Nah, di nomor 3 ini bitte. Zwei weitere Verträge wurden 1957 unterzeichnet. Nah, ini baru yang A tadi. Nah, setelah tadi kalau misalnya Jerman, kemudian yang lain-lainnya itu kan masih aktif berperang gitu ya. Nah, kemudian negara-negara yang tadi ini mereka itu ingin menghindari perang. Nah, pada akhirnya di tahun 1957 di sini dibuatlah 2 perjanjian gitu, yaitu untuk Wirtschaftsbeziehungen, yaitu mengatur hubungan ekonomi, dan juga Umgang mit Atomkraft ya, jadi mengatur dia itu penanganan nuklir gitu ya, Atomkraft itu. Nah, mereka sudah buat perjanjian itu pada akhirnya. Dan lanjut nomor 4. Der Vertrag von Maastricht wurde im Jahr 1992, ini yang AB, 17. Februari geschlossen. Iya, pada akhirnya ya 1992 dibuatlah perjanjian Maastricht ini ya, dan ditutupnya pada tanggal 7 Februari ini gitu. Oke, yang terakhir. Für die Mitgliedstaaten sind die wichtigsten Werte die Würde des Menschen und die Menschenrechte, Demokratie, Freiheit, Toleranz, und Solidaritas. Pada akhirnya si perjanjian Maastricht sudah ditandatangani kan ya tadi tahun 1992 dan dibuat European Union ini. Dan untuk negara-negara anggotanya di sini poin yang paling penting atau nilai yang paling penting adalah ya ini, mereka membuat European Union untuk Menschenrechte ya, hak asasi manusia, demokrasi, kebebasan, toleransi, dan solidaritas ya dari negara-negara di Eropa. Itu jadi perjalanannya awalnya hanya dari ingin mengontrol pemberhentian gitu ya, produksi senjata perang. Pada akhirnya kemudian banyak negara yang ingin menghindari perang dan dibuatlah perjanjian. Pada akhirnya
menjadi European Union ini. Genau. Oke, nah tadi juga kan lumayan ya 15 menit kakak mendengarkan presentasi, dan di situ ada macam-macam ya kak ya tadi di presentasinya hal-hal yang terjadi. Yang pertama tadi di awalnya banget sih cowok yang presentasi ini dia suaranya kecil sampai ditegur temannya. Ya, kan si sprechen lauter bitte gitu ya. Nah, bisa bicara lebih keras tidak? Nah, jadi di sini kita masuk ke tips für eine Präsentation. Oke. Jadi nanti hari ini PR-nya ya, selain di Übungsbuch aku mau PR-in kakak untuk bikin presentasi kecil-kecilan, tapi presentasinya bukan yang langsung gitu ya karena kita online gitu. Jadi di teks aja, boleh di situ dari kayak dibuat video atau VN lalu ada teks atau PPT-nya, terserah nanti gimana ya, nanti kita bicarakan lagi ya, tapi di sini aku bahas dulu tips presentasinya. Tips für eine Präsentation, einen Vortrag oder ein Referat. Nah, ini untuk presentasi ya, kuliah atau ceramah. Nah, ini sama ya, pokoknya yang berbicara di depan umum. Tips yang pertama, sprechen Sie laut und deutlich, fragen Sie nach, ob man Sie gut verstehen kann. Nah, ini tadi dilakukan oleh si laki-laki yang presentasi. Awalnya dia ngomongnya kecil, kemudian ditegur temannya, pada akhirnya dia memperbaiki ya dengan bicaranya lebih lantang, kemudian dia bertanya kepada teman-temannya ya, können Sie gut verstehen gitu ya, udah bisa didengar, udah bisa dimengerti belum gitu ya. Nah, jadi ini tipsnya, bicaralah dengan lantang dan jelas ya. Boleh tanyakan apakah suara kita itu udah terdengar dengan baik. Oke, yang kedua, wissen Sie nicht weiter oder kommen in Stocken? Kein Problem. Sagen Sie zum Beispiel, Entschuldigung, jetzt habe ich den Faden verloren. Und wiederholen Sie den letzten Teil. Ini juga dilakukan oleh pria tadi, ya, yang presentasi. Tadi dia bilang, Entschuldigung, jetzt habe ich den Faden verloren. Kayak ada suara kertasnya jatuh, terus dia bilang gitu ya, maaf ya, saya kehilangan fokus gitu. Dia agak diam sedikit tadi ya. Nah, jadi ketika kita itu buntu, kita ini tiba-tiba ngeblank gitu ya, nggak apa-apa, langsung aja bilang tadi ini, Entschuldigung, jetzt habe ich den Faden verloren. Oke, dan langsung lanjutkan lagi aja akhir tadi, bagian terakhir yang disebutkan sebelumnya itu apa. Dan yang terakhir, werden Sie gestört oder Ihnen fällt zum Beispiel etwas herunter, nehmen Sie es mit Humor und machen Sie weiter. Oke, nah tadi didengarkan di presentasinya ada suara duduk-duduk gitu kan, kayak ada suara traktor lah ya, ada suara kertas jatuh. Nah, itu tadi ya. Jadi ketika kita ada hal-hal yang mengganggu, suara-suara mengganggu, atau kita menjatuhkan sesuatu ya, kita bisa bereaksi dengan humor aja, atau enggak langsung lanjutin aja, nggak apa-apa gitu ya. Tadi kan yang presentasi juga contoh audio tadi juga dibuat seperti itu ya, untuk sebagai contoh jika hal itu terjadi bisa langsung dilanjutkan saja. Oke. So, itu tadi tips untuk presentasi atau untuk berbicara di depan umum ya. Nah, di sini untuk sebuah presentasi sendiri ada 3 bagian. Jadi ketika kita membuat presentasi ya, merencanakan presentasi, membuat teksnya, ada 3 bagian. Yang pertama Einleitung, pembukaan, kemudian Hauptteil, nah ini isi gitu ya, dan Schluss, penutupan. Oke, di sini udah ada nih, wie sollte eine Präsentation aufgebaut sein? Kira-kira gimana presentasi itu harusnya dibangun gitu ya. Dari Einleitungnya dulu di sini. Kita
dari di sini deh yang satu-satu yang atasnya ya, pilihan-pilihannya. Dari die wichtigsten Punkte zusammenfassen. Kira-kira itu dia masuknya ke Anleitung, Hauptteil atau Schluss kira-kira. Zusammenfassen. Hauptteil. Die wichtigsten Punkte zusammenfassen. Zusammenfassen itu merangkum. Oh, Schluss. Schluss ya. Karena di sini di Schluss aku kasih kuning. Schluss ini kita pertama-tama isinya adalah ya, yaitu poin-poin penting ya, rangkuman dari poin-poin penting yang sudah kita jelaskan di Hauptteilnya. Ya, itu harus kita taruh di Schluss. Gitu. Oke, kemudian Beispiele nennen. Itu ada di Einleitung, Hauptteil ada Schluss biasanya. Di Hauptteil. Hauptteil ya, menyebutkan contoh-contoh. Itu Beispiele. Di sini kan isi ya. Beispiele nennen di Hauptteil, menyebutkan contoh-contoh. Dia masuknya di isi, di mana poin-poinnya itu sudah dijabarkan. Oke, Vor- und Nachteile nennen, di mana itu? Di Einleitung. Einleitung. Vor- und Nachteile, kelebihan dan kekurangan dari tema atau poin-poinnya. Hauptteil ya, di Hauptteil. Genau, ini bagian dari termasuk untuk menjelaskan poin-poin dan materinya ya, kelebihan dan kekurangan masuk ke isi. Oke, selanjutnya Informationen zum Thema geben. Einleitung. Einleitung. Genau. Ini terlalu nggak kelihatan ya, aku cari dulu warna ungu deh. Ya, jadi Informationen zum Thema geben itu ada di Einleitung atau pembukaan, di mana di situ kita memperkenalkan temanya apa, si presentasinya ya, memberikan informasi tentang temanya disebutkan. Oke. Dan selanjutnya sich bedanken. Schluss. Nah, ini tentu saja berterima kasih itu di akhir ya. Oke. Über eigene Erfahrungen sprechen. Hauptteil. Nah, di sini juga termasuk semua ya, ke isi. Ya, mau itu menyebutkan contoh, menyebutkan kelebihan, kekurangan, menyebutkan pengalaman, semua itu masuk ke dalam inti dari materi dan temanya. Ya, jadi di Hauptteil. Oke, das Thema vorstellen. Einleitung. Einleitung ya. Nah, ini disebutkan temanya apa gitu di awal tentu saja. Kemudian di eigene Meinung sagen. Hauptteil. Okay, gut. Das letzte, Inhalt und Struktur der Präsentation erklären. Hauptteil. Ist Einleitung. Ya, di awal di sini Inhalt itu adalah Überblick gitu ya. Sedikit tentang presentasinya dan strukturnya itu dijelaskan di awal ya, kayak misalnya temanya ini, kemudian materi ini itu akan aku ungkapkan dengan cara ini dan nanti akan terdiri dari ini. Nah, itu termasuk Inhalt und Struktur gitu. Jadi dijelaskannya di awal ya, di awal itu disebut-sebutkan aja di situ semua ya, baru nanti isi materinya baru di Hauptteil, yaitu di situ tadi Beispiel, Vorteile, Nachteile, Erfahrungen, Meinung. Nah, itu semua di Hauptteil ya. Oke.
Jadi ada 3 ya, apa namanya, struktur untuk presentasi. Jadi nanti kalau kakak mau buat presentasi, dipastikan harus ada Einleitung, Hauptteil, dan Schlussnya. Oke, nah nanti PR-nya ya, di sini boleh pilih salah satu temanya di 12A. Ya, kemudian nanti dibuat presentasi, terserah presentasinya. Kalau biasanya murid aku itu apa namanya, bikin kayak video gitu ya, video yang apa pakai voice-nya gitu ya, dijelaskannya pakai voice aja gitu. Dan di videonya itu ada tulisan-tulisannya tentang si presentasinya, kayak gitu nggak apa-apa ya, apa namanya, semudahnya kakak aja, yang penting ada presentasinya gitu ya. Boleh pilih salah satu, terserah mau tentang apa, mau yang Praktikum im Ausland, Freiwilliges Engagement, Sprachen in der EU ya. Dan jangan lupa pakai redemitel yang ada di 12B gitu, yang ada di 12B gitu ya. Einleitungnya, awalannya di sini bisa memperkenalkan tema ya, tadi seperti yang kita sudah lihat. Mein Thema heute ist, oder ich möchte heute über Praktikum im Ausland sprechen misalnya. Oke, kemudian dijelaskan di situ. In meiner Präsentation möchte ich zuerst dan bla bla bla, danach bla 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 und zum Schluss bla bla bla. Jadi strukturnya dijelaskan di awal. Oke, dan di Hauptteilnya di situ dijelaskan per punktenya ya, per poin-poinnya. Kemudian bisa kasih contoh, kasih pengalaman, kasih pendapat. Di sini semua di Hauptteil. Ya, bisa diikuti. Ada mittelnya. Und dann am Schluss ya, di sini zusammenfassen, dirangkum intinya, presentasinya tentang apa yang mau disampaikan. Oke, dan jangan lupa apa namanya, berterima kasih, dan juga boleh pakai kayak pertanyaan, haben Sie noch Fragen zum Thema gitu ya, ada pertanyaan tidak gitu bisa ya. Oke, ada pertanyaan tidak untuk apa yang sudah kita pelajari bab 10-nya. Udah beres sampai di sini? Berarti itu maksudnya videonya di dalamnya udah ada suara kita ya, sama menjelaskannya boleh di situ, atau enggak bisa juga ada yang lain, misalnya kakak cuman kasih foto-foto aja atau enggak punte-puntenya terus di VN. Ada juga murid lain yang cuman VN doang gitu, nggak apa-apa gitu ya. Yang penting minimal ada audionya gitu ya kak ya. Kalau misalnya nggak buat PPT nggak apa-apa gitu, presentasinya lewat VN atau lewat audio aja boleh. Oke. Begitu, bab 10 ini udah beres ya. Jadi kita sedikit ya, soalnya gramatiknya cuma tentang pasif aja. Pasif yang pasif itu penjelasannya gimana, kemudian tensisnya ya ada 3, present, preteritum dengan perfect, dan kalau yang pakai modal verben gimana. Jadi tetap ciri-cirinya adalah werden, pakai werden dengan pakai partisip zwei atau partisip perfect gitu ya. Kemudian apa namanya, si Bildung des Passiv ini lebih sering menggunakannya presens dan preteritum. Perfect ini jarang dipakai. Dan kalau pakai modal verben, seperti biasa modal verbennya bisa di posisi utama ya, posisi 2. Dan jadinya ada 3 nih kata kerjanya, modal verben, partisip zwei dengan werden atau worden. Gitu aja. Mungkin hari ini kita agak awal ya kak ya beresnya, aku mohon izin karena lagi kurang enak badan, tapi insya Allah besok kita lanjut lagi bab 11-nya. Jadi pas nih nanti hari Jumat kita selesai ya B1-nya. Kalau gitu sebelum kita akhiri pertemuan hari ini, ada pertanyaan tidak kak? Enggak sih, nggak ada. Nanti kalau ada pertanyaan
pertanyaan seperti biasa boleh di WA aja. Kalau di hubung subuh atau materinya masih kakak bingung, boleh tanya aja di WA gitu ya. Oke, terima kasih banyak atas waktunya. Aku mohon maaf juga ya Kak ya, hari ini agak lebih cepat selesainya. Besok kita masuk ke bab 11 kalau begitu. Dan terima kasih banyak atas waktunya. Bis morgen. Tschüss Kak Eva, dankeschön. Dankeschön.